la otra. Dice que él puede con esa grande. Sí, pero va a traer otra. Corre. ¡Ay, aprendió! ¿Qué prendiste? ¿Un palito? Hazte para acá. A ver, la fogata. Ya ves. Ahora vienen los bomberos. ¿Vamos a traer la otra silla? No, déjala que prenda. Vamos a hacer fogata. Ya cuando la vayamos a apagar, entonces sí le echas agua. ¿Sí? Vente, vamos a... Uy. Mejor me la llevo de atrás como helado. ¿Qué crees que me pasó? A lavar y ya estaba llenota hasta arriba. Y le puse play, pero no contaba con que no le habíamos quitado el centrifugado. Y está sacando toda el agua. ¿Tienes bombones? No, yo, bombones o pollo. Ahorita vemos, ¿no? ¿No? ¿También? No, ahorita vemos. ¿Bombones o pollo? Ahorita vemos, ¿no? Sí. ¿Qué tal se sienten llevando el mismo corte de pelo papá e hijo? ¿Cómo te sientes, Adam? Ven. Bien. Siento que a Alan se lo dejaron medio raro, ¿no? Como mordido. ¿No crees? De atrás, ¿verdad? Sí. Así te hizo con la máquina. Atrás. Para eso. Es que él le hizo con la pura tijera. Hola, Hola. hay pizzas. Ah, ese es el horno. Sí. ¿Usted es el muchacho de las pizzas? Sí. Quiero una pizza de jamón con champiñones. Qué miedo. Parece viva, pero está muerta. Hasta tiene los ojos abiertos. Pero no se mueve. Ay, no. Parece una víbora. Añam, ¿estás? La fogata ya murió. La apagó el bombero. Adam, ¿verdad que sí apagaste el fuego? Oye, deja, voy a hacer los taquitos. ¿Ahorita van por tortillas? Queremos yogur, yogur, yogur. Queremos yogur, yogur, yogur. Y papas también, también, también. De postre. Vayan a las tortillas. No, vamos a ir a ver Pepe. No, vayan a las tortillas. ¿En Sí, qué un vamos? poquito. ¿A estos barajas? ¿Ya? Vamos. Vente. Espérame, ¿cuánto dinero? ¿Cuánto? Aguarden. Déjenos. Los osillos. Han vivido entre humanos mucho tiempo.